Ja, eg fretaði. Oh, nice. Treta var. Treta var gott. Get your asses on that boat! Vit eru á the boat. Kanst tú flyta músina? Oh shit! Shit! Yeah! Shit, trappin. Oh, pipe bomb over here. 100% my fault. Tú skjøt meg! No! Hey! Eg havi nú longu mist trý lív. Fýra. Fimm. Okay, quit squirming. I got you. Oh no! Yes, yes, yes. Hunter! Bilur og Hunter! Not shoot the car. Runs! Yes. We're this the year, Snake. This is going to hell in a handbasket. Slapp í ein. Keep going. Whoa! Drep hann, drep hann! Motherfucker! Get away from my friend! Okay. Boomer. Ah! At, Soon the first. Frí for Big Brother! Yeah! Hann kemur í videoini. Fuck, meg vekk! That was great. Shut up. I'm back. I am back. Yes, I am. Yes, I am. Get mad. What they done? Ikki kom fram. Var tað tank? Nei, men vit komu fram allíkavæl. Hvussu? Oh shit! Ah! Hvat hendir meg? Hvat hendir meg? Tú ert bara bro. Reddaði meg, men tú setti eld í meg, so kom tað, na? Tú ert bara bro. Damn it. Oj, nú setti eg eld. So pressa teg. Skjót meir, tað er bresta. Skjót allar sum inni á meg. Motherfucker! Tú drepur hini. Ah, ok. Skal taka, ah! Doyr man løttu. I don't feel so hot. They wait, don't. Á, tað er cool. Don't use your pistol, damn it! Nei, tað er ikki so langt. Nokk so langt. Dude, eg skal stadigvæk yvirliva tað her. Just. Oh, snap. Steady. Steady. Steady now. Ok. Yeah, altso, yeah, ordiliga. Just do, ah! Snakka um vatnið. Hetta er boomer. Hetta er boomer. Ha? Hetta er boomer sum floatar her. Kom við, fari, hann kemur beint nú, haldi eg. No worries, Fríði. Ok, drop that! Eg havi akkurát farið út. Øva. Got this! Eg havi ikki skotið eftir! Á, nú er hon! Á, tað var mest enn fyri teg. Kill him! Just kill him! Get Francis! I owe you one. Shit! Hey, man, that hurt! Ammo here. Oh my God, tað var tað ikki tað. No way. Don't care. Careful, hunter around here. Tað er so forkert. Jump to the way. Ah! Her fer lívið. Eg segði ikki gå hin, men I don't care. Ok, fyri eg. Skal vit ein her? Hann trúði brast nakað. Oh shit. Ah, tað var fake. Oh shit. Eg kann so bara lata meg fyri tær. Hví, hví? Eg kann skjóta tær. Eg kann skjóta tær. Thanks a lot. I told you I'd take care of it. Lítli við. Francis. Help me! Damn, man, that was nice. Nei, bara her. Upp her. Damn it. Bara her. Ja! Boomer! Hoppa, ja. What the hell? What did you? Give me that. Grab it. Hann er í veskunum. Tók hann first aid í veskunum. Damn. That was great. Vit blaka Molotov ella okkurt. Nei, blaka tingið. Black! Rétta fyri teg! Eg skal brúka. What the hell? What the fuck? Hvat sker? Áh, eg lati for nógv. Press ting. Appreciate it. That shit's so weak. What the fuck? Hvat er tað? Tað er her. Watch your ass! Hann der. Tað er bara víðari hetta. Trappur. Hvar er trappur? Ah! This is going to hell in a handbasket real fast. Hvat er handbasket? Du er med, ok. Oh my god. What are you gonna do? Ah! Hann doyði, Jeffrey. Runs. Ja, men tey koma ikki meir. Sikkur? Hvat hendi her inni? Hatta er alt sum brast, ikki tað? Alt sum brast er actually, ja. Yo, you might wanna use your med kit. Fuck you, kom her. It's gonna be okay. Free fuck. Kom her. Fuck you. Hila John, ja, so. You're not happy, man. Fría! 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 Oh shit, Fría. Fría! Reloading. So sláa meg nú. Don't worry, I said. I don't think so. Ah! Hatta er normal. Definitely normal. I don't shit. Ah! Hví? So hard shit out. Cover the air. Don't give a shit. Eg má skota niður. Hví kann eg ikki koma? Hvat? Hann skal ikki raka meg. Hann mátti rakt meg, meðan eg klatraði. Er ikki tað her uppi? Ja, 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 hann er eisini beint her uppi. What the? Hann kemur henda veg! Zoe! Nei! Ah! Yeah. Yeah. Go back there. Scan, scan. Yes. Don't give a shit about her anymore. Lat tað tikið! Nei! What the fuck? Galla meg! Nummar ein! I didn't sign up for this shit. Nei, misti tað! Eg misti tað! We did it. Hatta feilaði nógv. Datt niður. Eg spæli ringur í endanum. Klammur. We did it, son. Cool. Damn. In memory of Zoe and Francis. Okay. So. Dark blood. They ruined it.